Televidente, nos ta sigui nos rekorido na de Departamento di Transporte Públiko. Kombersá un ratu ku señor Theo Kok. Señor Kok, bon dia. Danki pa risibí nos. Resientemente komishon pa kuminsá ku mas kontrol i kosnan riba kaya di diferente departamento a lantá bou di Minister di Transporte. Kiko ta bai ta eksaktamente e kambio nos ta bai wak? Pasobra nos sa, señor Kok, ku tin hopi situashon riba kaya, taksi ilegal òf esnan ku tin un tipo di permiso ku ta usa nan e permiso ki pa hasi otro kos. Ki ta bai pasa awor padilanti? Babu, bon dia, bon dia televidente y oyentenan. No, ta asina kinan cu minister a institui un task force. Anto e task force akinan nan tin cu bai traha riba un maneho di con pa actua y kico pa haci na momento cu detecta e ilegalidad, irregularidadnan kinanan den transporte publico. Entonces esey ta locual nos ta bezig cune na momento kinanan, e handhavingsbeleid asina yama. Esaki ta ser, dus e task force ta consisti di DTP, di Belastingdienst, di KPA, DTI, nos tin ata tambe aan boord y nos ta bezig pendiente pa incorpora un dos otro dienstennan cu nos ta pensa cu tambe lo mester parti di esaki, sea riba un base diario of at least pa nos por ta hopi mas cerca di nan cu pa cosnan cu ta regarda nan nan departamento anto. Awor kico ta exactamente esaki ta? In ke den otro pa wak kico ta e si ta cambio di ley of ta cambio di maneho of ki ki con con ta bay structura e permisonan? Esey mi por comprende? Si no no e permiso wak e ley di permiso ta bon e ley ta bieu e ta anticua si pero bo por traha cune bo por haci hopi cos cune entonces no ta con a cuminsa bay drecha esey prome cu bo por haci cierto cosnan entonces Esei no ta stroba, y un dje leynan no ta stroba. Locual si ta pasa ta cu tin cierto cosnan ta cay den, manera nos ta yama un area shinishi, un grijze gebied, cu bo no sa ta boy cua departamento ta esun cu tin cu actua riba djele. Anto den e caso kinan ora bo tin un task force, bo ta tur ta hunto enanan y e parti chikito bou di cual e ta cay di nan, anto ora bo por bisa cu no, en conhunto bo ta bay actua. Bo ta bay tin un team, manera un team multidisciplinario riba caya cu lo bay actua contra e diferente cosnan kinan na su debido momento. So prome cu bo ke bo ke pone, bo ke pone op schrift netjes pa tur hende sa kico ta kico. Bo ta duna nan oportunidad pa nan haci nan drecha nan cosnan, haci nan cambionan, cambia nan nan manera di actua pasobra e ta e ta un behavior e ta eigenlijk e ta un bad behavior anto di un vergunninghouder. Anto bo tin ku bai mustra nan ku esaki no ta bai ser tolerá mas. I ya, atrobe hopi biaha tin hende ta pifia pasobra ku nan ta wak un oportunidat di un kaminda e nanan, pero esei tur e burakunan ta bai wòrdu será. I esei ta bai pasa ku e handhavingsbeleid ku na su dado momento e nanan, ora i tur hende ta na altura di djele, bo sa kiko por òf kiko no por mas, anto òf kiko nos lo aktua sigur ku man duru riba djele. Atrobe hopi biaha nos aktuashon tambe A bordo bo tin nos guestnan ku ta e turistanan. Entonces den bo maneho bo mester hasi na un manera hopi nètjes tambe pa Aruba no sali perhudiká di esaki. Pasobra ku e turistanan ta komprondé ku ya, e kos a bai firmá un tiki tempu, anto awor ki ta aktua riba dje. Nan ta manera wak na e momento einana ku nan kisas ta bai sinti ku, bo sa, mi mi ta den un outo sintá akinan, mi ta kere tur kos ta safe, luga e persona aki no tin seguro bovoorbeeld òf e tin esaki, e tin esei. Anto ku e ta hayele ku por ta ya e ta wòrdu saká for di e outo bai den un otro outo pasobra esei tambe nos ta wòrdu nos ta zòrg anto huntu ku ata pa e bai nètjes pero promé ke asina leu mi ta kere mi ta kere ku e base di informashon i tambe ya lokual e vergunninghoudernan mes haya mi ta kere ku nos ta hende síviko mi ta kere ku nan lo bai drechele pa nos no mester asina leu. Por ehèmpel, poko di DTI a duna nos un entrevista pidiendo pa e parti busnan bin keur, pasobra nan ta wak ku den e sifra di e totalidat un par so a bin keur. Esaki ta bo bisa un di e direkshon bai pa garantisá siguridat di nos bishitante ku ta bin Aruba? Esei ta sigur, Babu. Wak, tin diferente papelnan ku no solamente komo partikulier bo mester tin, pero nos tur sa pa ku un outo riba kaminda bo mester tin su keuringskaart, bo mester tin bo seguro, bo mester tin su numero pagá. Su registrashon mester riba e bus ei. I apart pa transporte públiko bo mester bo mester tin bo seguro e liability insurance i tambe bo mester tin e depende ki vergunning e ta lo bo mester tin un rijvergunning. I tur esaki ta lokual mester ta in place before pa si algu bai robes bo por ta garantisá ku e personanan kinan nan ta haña nan nan debido atenshon. Anto. Ki ta pasa si e kosnan aki no ta in place, anto bo ta haya ora nan kiko ta riba kaminda, e persona ta, ora bon, e persona ta pagando pa su transporte, e ta, e ta, e ta, e ta un transporte públiko, ta p'esei e ta transporte públiko, e ta pagando pa algu, pasobra e ta keriendo ku tin un seguridat di lokual el a hinka su kurpa den dje nan ta bon. Dus esei nos komo departamento tin ku garantisá, atrobe e task force tin nan pa make sure ku tur e kosnan kinan ta in place. Anto ora e nanan nos por actua, nos por make sure cu mañan bijvoorbeeld e cantidad cu DTI a geef aan e nan lo por ta hopi menos. Dus anos ta pidiendo si, nos ta bezig controlando e papelnan, pero atrobe wak hopi cos ta manual, nos no ta, e no ta algo cu bo por bisa tur dia mi por haya un melding di djele esaki ta e aantalnan cu no tin un keuring etcetera etcetera. E cantidad di personal cu nos tin, nos no ta bay yega na dje, mi no ta bay ta, mi no ta bay gaña riba esey, dus e ta un cos cu Por ta si e ta mas outomatisá, kisas lo por bai mas, e por e por vlui mas lihé, pero aktualmente e ta tuma su tempu pa sierto kosnan i no ta un stuk, no ta un no ta keuring so por ta wak, ta diferente konan ku por tin diferente fecha. Dus no ta manera un fecha awe ta un di febrüari anto mi sa ku seguro kiko kiko tur a a verval mesun dia, no, ta konan ku ta verval diferente fechanan den un aña. Awor, den e kaso aki Un vergunning di ku bo ta haya sea ta pa restaurant òf transporte tin su reglanan. Nos reglanan ta bon hinká den otro òf falta struktura mihó? No, no, e reglanan tin. Wak, atrobe mi ta bisa bo ku tur hende ta buska buraku pa nan hasi sierto kos nan tin ora, ora ku bo no ta riba e, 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 ya, bo ke pifia un rato, mi ta bisa ku, wak, nos tin norma, nos tin balor, nos tin regla. Dus abo komo un un bon vergunninghouder bo mester djis atené bo mes na dje i no buska burakunan pa bo bisa sí pero esaki no ta para ei den met zoveel woorden. E ta kon kosnan ku nan ta buska. Dus nan sa bon bon i i i promé ku bo haya bo vergunningnan bo ta haya un kopia di bo landsverordening personenvervoer, bo landsbesluit personenvervoer. Na momento ku minister saka kualkier dekreto esakinan ta ser publiká dus nan tin konosementu di djele i asta bo a bisa promé ku bo pasa bo rijvergunning bo ta haya un un sheet ku ku preguntanan beknop, no tur bo a bisa por lei landsverordening por ku ta hasi bo un sort di test puntrando bo si bo tin konosementu di nan. Dus no ta kosnan deskonosí pa nan ku nos ta yega di sorpresa riba nan. Nan sa masha bon djis ku nan ta buska un manera di di avoid esei, sea pa plaka, pa tempu òf so. Ma na e keuring nos sa hopi bia ku E persona kinan nan ta geef aan ku ya nan ta riba kaminda, e outo ta verhuur net e dianan, pero esei segun mi DTI a duna nan un un espasio pa ora ku nan e outo ta paden, dus nan ta paga e bekeuring i ora ku e outo ta paden bo ta bai keuring. Mesun kos e busnan, nan ta hasta duna espasio pa gruponan pa djasabra. Dus no ta ku no tin chèns bo ta bisa mi no, mi outo ta verhuur 100% pa aña tur dia, no, ta bai tin un dia bo mester mantenshon etcetera. Dus bo por schedule bo autonan pa tal dia mi mester haci mantencion y alabes por ta haci keuring tal dia. Dus esey ta konan cu cada vergunninghouder, si bo ta un bon bedrijfsvoerder, mi ta kere cu bo mester por pone konan kinan den otro. Na final di dia tin usted hopi permiso, transporte, taxi, TO, bus, autobus, pero esun cu mas ta envolvi den accidente ta e UTV, ATV nan. Esaki Boso ta analisando den komishon kiko ta bai te planesnan ku si ta kore velosidat mas abou, e kondishon di e vehíkulo si e ta si e ta kumpli ku tur e reglanan, pasobra esaki tambe ta un grupo ku no ta ful gekeur. Wak, riba UTV ATV mi por bai en korto, pero wak, UTV ATV tin un komishon apart ta trahando riba esaki. Dus tin un komishon ku ya kaba ta basa kohe nan basta tempu riba esaki pa i e desishon final ta ku esaki nos ke terugdring ku nan, hasi e kantidat ménos, pone un kèp di un ekis kantidat. I tambe asina gradualmente bah'é i mi ta kere yeg'é te kisas te zero òf te un manera ku nan ta hopi mas responsabel riba kaminda. Pero esei mi ta kere e komishon di UTV, ATV por bai mas dieper ku esei. Esei ta señor Malon Cruz ta presidente di djele, di DOE. Pero mi por bisa si ku nos ta ta hopi leu ku nel e kaba, ta un par di detayes falta pa mi ta kere por e final draft wòrdu entregá na Konseho di Minister. Pa nan por tuma un desishon riba esaki. Pero bosonan ku tòg ta duna e vergunning den kaso ki bo tin komunikashon ku e doñonan si, si nan bo ta wak un kompania nechi i otro kompania no, boso tin komunikashon? Si, si, nos hasi bedrijfscontrole tur kada pasa tantu tempu riba e kompanianan kinanan, nos ta papia hopi ku nan, nos tin ful un lista, nos sa presis ken tin tur e UTVnan aki, mi ta papiando di MV riba MV òf V, pasobra bo ta haya hopi di nan riba A tambe, pero esei ta e parti ku. E task force, bijvoorbeeld, lo mester bai pak op riba djele, bakan. Pero e lokual ta esun ku tin aktualmente, nos ta den hopi estrecho kombersashon ku nan, nos tambe tin diferente, nan ta pone nos na altura anto ku diferente mankementen kisas ku nan ta haya nan mes ku nele ku aktualmente tin un problema aparentemente di handbrakes ku kon nan ta interpret'é, kon DTI ta interpret'é. Anto pakiko nan no por kumpli ku nele? Pero atrobe ami na final di dia mi mester por sa ki auto ki ta gekeurd. Si lokual ta pasa in between nan, nan tin ku regla esei ku DTI of wak si ta bai versoepel e normennan of versterk e normennan, pero esei anos komo DTP no ta esun ku ta bai disidí riba dje. Ami na final di dia un keuringskaart mi mester den mi man ku el a pasa e kaminda legalmente pa el a hañ'el. Dus esei ta e pointnan aktualmente di UTV ATV. Nos no ta dunando ningun vergunning adishonal pa UTV ATV. Esnan por ehèmpel ku tin un vergunning vakante ku no tin un outo registrá riba dje aktualmente, bivoorbeeld nan haya sinkuenta outo pero kisas dies no ainda nan no a registrá algu riba djele, e algu ei no por bai bira un UTV. E tin ku ta un verhuurwagen, e mester ta un un sedan, un busje, un whatever tipo di auto, pero e tipo di auto ku nos konosí komo UTV, esei e no lo por bira. Esei ya minister a traha un un dekreto riba djele ku for di mart òf aprel si mi no ta erá a drenta na vigor ku no por registrá. Dus esei pa ku esei tambe DTP a tuma un tarea èkstra riba su mes ku ta hasi un pre-register Promé ku nan bai registrá un outo na belastingkantoor, na SIAD òf DIM, komo ke mi, pero anos hasi un pre-register. Dus sin e pre-register, sin e karta einanan, nan no ta, bon, no ta suppose ku SIAD ta registrá e e vehíkulo riba djel. Dus einan nos ta kontrolá si e persona kinan pakiko el a risibí e permiso, kiko e tabata tin riba djel, pasobra si si ta asina ku ainda por remplasá un UTV. Dus si bo ta tin un UTV aña 2008 registrá ku bo ta ta bezig verhuur òf bo ta bezig hasiendo tur ku nele, bo a kambi'é pa un aña 2023, esei por. Pero si bo ta ta tin manera un Hyundai Accent registrá riba e number ei, awoki bo no por pone un UTV na su lugá riba djel, si mi ta duidelijk hoor. Korekto. Pa loke ta trata henter transporte públiko, nos ta bai wak kambio, mehorashon di kalidat ku nos ke brinda nos bishitante, esei ta e meta? Wak, esei ta pakiko ami ta kinanan i mi ta kere mi team ta full into it pa hasi esei. Pero ta yega sin un momento ku bo mannan ta un tiki mará pasobra ku bo tin ku haya e e e toolsnan, bo tin ku haya e medelennan aloká pa bo departamento por sigui krese. Den momento kinan nos ta stagná pasobra ku nos tin un un onderbezetting di personeel, nos no ta hayando vakatura aloká pa nos por pone hendenan den dienst. Pero ku lokual ku nos tin mi por bisa bo si e hende aki ta trahando 100%, esei mi ta para duro tras di djele i anos sigur ke wak transporte públiko i na nos ke ami ke men kada bia ku ami wak algu mi ta geef e dor na esnan ku mi tin ku geef dor pasobra ku bo ke drechele. Transporte públiko ya kaba den e último análisis ku Universitat di Aruba hasi a mustra ku e sektor di transporte públiko ta Ta un sector cu ta dunando masha hopi trabou mes actualmente na Aruba, directamente y indirectamente. Mi ta kere cu ta na su lugar pa nos haya nos nos medelen tambe y tur locual nos mester haya pa por sigui bay mas dilanti y laga e lugar ta unda ke mester ta. Ki tin pasa cu e stepnan, e scooternan electroniconan cu ta ta usa nan como tour pero no tin number plaat riba nan, no tin seguro? Ki tin pasa cu esaki? Con bay bin nan hay vergunning pa por traha como transport? No, no, pa transporte públiko nan no hay vergunning. Esei mi ke pa aklariá esei. Ah, nan no kore sin vergunning No, no, nan, wak, esei tambe, anan ta un parti di e tarea di e task force di e handhavingsbeleid. Ki ta pasa ta atrobe nan ta kai bou di un área gris ku nos ta bezig determinando bou di kiko e mester kai òf si e no ta kai bou di nada ku e kone tin ku wòrdu eliminá di kaminda, pero tur esei ta bai Den e e rekomendashonnan ku nos lo bai manda pa Konseho di Minister lo bai den esei. Nos a kuminsá ku e promé reunionnan kaba, ta bayendo bon. Alabes mi tin ku bisa ku e e mesun vergunninghouder, no, no no ta vergunninghouder, mesun mesun komersiantenan kinan a aserká DTP si nan a bin geef aan lokual nan ta ku nele kiko nan ta hasiendo nan tareanan, no tur di nan, pero djabièrnè kapas di nan mes mas sinta ku un di e un di esnan di steps, un di e proménan di kuende steps, so mi a komprendé ta awor ki ta kuater kompania tin ta hasiende. Pero esun mas grandi a bin y y mi tin cu bisa tambe na cuminsamentu nan a bin pidi permiso destijds. Plan a cos di cinco aña pasa of cua tres aña pasa. Ku nan a pidi permiso, pero nos a bisa nan ku algu asina nan den nos wowo e no ta kai bou di transporte públiko, dus nos tin ku bai averiguá, bai mas aleu ku nele wak bou di kiko e lo por ser aloká. Pero mientras tanto nan a haya toezegging for di, mi no sa si for di otro persona òf for di otro departamento ku nan por a kuminsá ku nan business. Pero esei ta lokual awor ku nos ta investigando. Dus tin hende, segun mi por a komprondé, nan a bisa ku sierto departamento a bisa nan ku bou sierto permiso nan lo por kuminsá operá. Ke esei ta verídiko, esei mi tin ku find out, ta djabièrnè atrobe nan a bin mi a haya sa ful esaki. Dus, lokal nos a hasi na woki nan, mi tin ku bai bèk kuné den komishon pa nos wak e ora nan find out kiko tin di bèrdat tras di esaki i eigenlijk na final ta pa ke hende ke hasi invershon. Nos tin ku djis wak si e kos ki por sigui òf e no por sigui i por di kua permisonan pa kaha di gobièrnu tambe hasi su fair share pa e seguridat di e esnan ku ta hasi uso di djele ta in place pa e tur e otro hendenan e stakeholdersnan bijvoorbeeld e e outonan e hendenan ku ta koriendo outo ku ta reklamá ku esakinan ta kore subi kaminda riba nan riba velosidatnan haltu. Tur esaki nos tin ku pone in place pa nos por tin e seguridat ku lokual ta riba kaminda mag di ta riba kaminda si e no mag di ta tambe ku den ki stepsnan e lo wòrdu eliminá for di kaminda. Señor Kok, por último, un di e kehonan mas ku bo ta skucha den mundu di transporte públiko ta di e taksistanan ku ta bisa ku tantu e taksinan ilegal, su yama nan taksi pirata, e T i O'nan ku ta piki turistanan sta di taksi, e busnan tambe ku ta wòrdu usá, aparentemente un ta komiendo pan di otro. Esaki ta kere bo tambe haya hopi di e kehonan aki. E plataforma nobo aki boso ta bai atendé ku esaki tambe? Kiko bo vergunning ta bisa bo kiko bo mag kiko bo no mag? Sí, sigur ku sí. Bo vergunning ta bisa bo kiko por i kiko no por. Atrobe kòntròlnan tin ku ser hasi mas fuerte. E kòntròlnan no lo bai a ser hasi dor di diferente persona, no solamente DTP, pero Task Force en general. I e orenan tambe ban bisa KPA lo ta na altura i e otro dienstnan ku ta huntu ku nos lo ta na altura kiko nan mester kontrolá òf no riba esakinan. Pa transporte públiko e ta di mesun breed ku e ta, e ta smal. Dus e e un ta overlap otro asina serka òf ta asina serka dje otro ku lo ta parse ku e ta ilegal. Pero hopi biaha e ta òf e no ta. Pero tur esei ta kono ku mester ser determiná. Por ehèmpel un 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 ora un barku krusero grandi yega ku 4000, 5000 turista a bordo, e e persona ke hopi biaha nan ke bai beach. Nan no ke hasi ni tour of si nan ke hasi tour me nan ke bai beach na final di dia. Anto den esei, den e transporte di esei, ke kantidat di taxinan, ke kantidat di busnan, etcetera, etcetera, hopi biaha un ta asina serka di hasi tarea di otro ke ta mustra ke esun ta hasiendo ilegal. Ke ta of e no ta, Hopi biaha ta pasá riba nos feitelijke ku nos a wak e, ku nos a determiná for di investigashon bo ta bin saka afó. Pero na e momento ku un krusero òf bo haya asta dos tres krusero den waf, anto bo no por bisa djis pa ora tin tres kuater krusero mi por bai pone 1500 taksi riba kaminda òf 2000 taksi. Tin hopi biaha e tarea pa e personanan ku yega unda nan tin ku yega ta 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 ya. Bo tin ku tin ora kijk door de vingers, pero tambe atrobe e no ta ku nos ta allow e, nos no ta, nos nos no ta, pero e sa pasa, e sa pasa i hopi bia bo ta purba di manera mas efectivo i tambe pa bo no duna un mal bista na bo na bo clientenan, na bo na bo guestnan, bo tin ku zorg tog pa nan haya nan transporte. Pero hopi biaha si bijvoorbeeld bo ta haya ke taxi ta sinti ku un T a hasi trabou di dje of bo ta haya e T ta bisa ku e O a hasi su trabou of e bus a hasi su trabou etcetera. Na momento ku un hende wak un turista vooral hende ku lo kla den un bus ta sinta ta bai San Nicolas pa nan e no mag di transporta pero e turista mag di koy un bus e e just ta ku e bus no mag di hasi trabou di taxi pero si e turista djis paga su tres sinkuenta of ta kuater of kuater sinkuenta pa e subi di un bus stop na playa to baha na bus stop na San Nicolas yu hende no por stop ei. Dus nos tin ku siña tin ora respetá trabounan di otro pero tampoko nos no mester hasi ilegalidat si esei nos no ta tolerá. Na momento ku nos gara e kualke un di e vergunninghouders ta hasi tarea dje otro keremi ku nan ta bai haya nan warningnan i e por desemboká den na finalmente bo ta pèrdè bo vergunning. I men pronto nos ta bai wak Despues ku e komishon keda kla ku tur kos, mas akshon riba kaya ora? Lo bai tin mas akshon, pero ya kaba tin akshonnan riba esaki. Dus di parti DTP op zich, mi no por di task force, den e kaso mi por DTP, DTP ta hasiendo su tarea pa ku esaki. Nos ta sakando hopi, hopi warnings a sali den ultimo dos, tres lunanan kinanan. Mi sa tin hopi hende no ta kontento, pero anos tin ku hasi nos tarea, nos tin ku stòp i mustra ku lokual ta ser hasi, ku nan ta kere ta bon, no ta bon. Danki, señor Theo Kock, pa ta ku nos awe. Nos keda pendiente pa boso departamento ora. Masha danki na bo, Babu, i Telearuba i tur mi televidente i oyentenan.